Mzungu uyu mukumuonayu anafika ku Africa kuno nkuzakwatira ndi kukhala ndi ana awiri, koma nkuzakumana ndi ufiti wadzaoneni pa mapeto pake. Ndi chifukwa chani mzungu uyu amapangiridwa za ufiti chonchi? Mzungu uyu ndi ndani? Ndi chifukwa chani nanga anasiya ulemerero onse wakwawo nkuzakwatira kuno kwa Africa? Nanga moyo wake wa masiku onse umamuyendera motani? Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife tidziwisa anthu malonda anuwo. Mwina atu nkutheka malonda anu sakugulitsidwa kamba koti simunatsatse, tilankhuleni kuti mumve zambiri. Dzina lake ndi Isiya Kariya kuchokera ku America. Isiya sikuti anangofika pofuna banja kwa Africa ayi, koma pachiyambipo Isiyayu anabadwa zabwinobwino monga muja momwe tonse tibadwira nkumakula, ndipo atakwana zaka 12 zakubadwa makolo ake a Isiya anapita ku Kenya kukapanga za mpingo kumeneko. Isiya anayamba kuphunzira Swahili kamba ka communication inkavuta pa nthawiyo, ndipo anadziwa Swahili bwino lomwe. Inu mukudziwa chikondi ndi cha upandu chimakupeza olota zikhomera nyumba. Isiya anagwa mchikondi ali ndi zaka 18 zakubadwa ndi mwana wa abambo omwe anali omasulira ulaliki wa bambo ake a Isiya akamalalikira, yemwe dzina lake ndi Judith. Anakwatirana ndi kukhala pa banja, koma apa sizinali zoti zatha, koma ndipo mwe zinayambira. Ali ndi ana awiri limodzi, wina 5 wina 3 years. Anthu awawa akhala ali limodzi kwa zaka 7, koma mu 7 years imeneyi anthu alankhula zosayenera kulankhula, kufowoketsa, kunyozesa. Inu mukudziwa anthu akudafi, mzungu ameneyo azakuthawa iwe nkukusiya pa dzuwa. Ndana masikini kwawo kwa awawa sa anthu ochita bwino ndi zina zambiri, koma Judith samatekeseka olo pang'ono, anyoza anthu. Ndipo atsikana ena amamufunsira mzunguyu kuti awakwatire iwowo. Olo atakhala mkazi wachitatu palibe vuto, atsikana amamulembera matext achikondi munyamatayu. Kuzitsatsa malonda, paja malonda amagudwa mukatsatsa, koma Isiya chikondi chinali nji pa Judith. Amakhala akumuonesa zonsezi Judith, koma ati iwo amayima pa pemphero ngati chishango chawo, sizinathere pompa. Ma-Africa anayamba kuonetsano zomwe amatha, ufiti, usiku. Ati anthu amazunzikawa kudwaladwala sikumachoka pa khomo, ndipo ati nthawi ina Isiya amadwala mkazi ndi ana onse malungo, kuphatikizapo galu wawo anali naye atadwalika kwa masiku. Ndipo tsiku lina Isiya akutuluka pa khomo anapeza chithumwa chomwe anachitola, anakawaonesa bambo ake, ndipo bambo ake anaching'amba ndi kuchiotcha, ndipo pompo onse amadwalawo anachira kuphatikizapo galu wawoyo. Ndi zambiri ati zinawachitikira, koma Isiya still ali ndi chikondi chochuluka pa Judith. Makolo ake a Isiya anabwerera kukakhala kwawo ku America mu chaka cha 2021, ndipo Isiya anatsalabe ndi kumapangabe za chalichi, amayimba ndi zina zambiri. Pakadali pano akupanga zobwereranso nawonso kwawo ku America limodzi ndi banja lake lonse. Chomwe akudikirira ndi visa. Osayiwala kupanga like, comment, komanso share mzungu Isiya. Achilitsi ndenda ambiri, koma quality ya magwiridwa a ntchito ambiri. Ife tikumva za tradition healer mbambande yemwe samadzitukumula yekhapo zipopa za zinthu zomwe sizikuoneka ndi maso. Kodi muli ndi zotupa za kukhosi, mauka, zizonono, mabomu, munasiya kuima, asma, stroke, mabala okanika kupola, misala, khunyu, kusabereka, kansa ndi matenda akuluakulu ambiri? Tradition healer uyuyu ndiyemwe akudaliridwa m'Malawi muno pena paliponse. Kuphatikizapo ndi wachangu mmagwiridwa a ntchito awatu si aja ofuna kukukololani ndrama ntchito asanayigwire nkomwe. Awawa amapita lera lina lililonse ku Malawi kuno kunkana athandiza anthu mwa ukadaulo, mwa chikondi ndi mwa msanga. Palitu zambiri zomwe dokotala uyuyu akupanga, ndipo pali maumboni a anthu ochuluka omwe akukamba za dotoloyu. Zasemunga mene wanandithandiza nimpaso yana nyumba mwanga munalibeyana, koma ndikuyikira umboni woti ntamva ndithu kuti abamba amene wamathandiza anandithandiza ndithu panganopo ndiyana oyamba wona. Mwazimvera nokha nkutheka mwakhala mukuzunzika kwa nthawi, koma yankho osapezeka. Musazati sindinakuwuzeni, chifukwa kwina akuti ndiye kudzakhala kuzengereza kwanu. Ayimbireni pa 092 5383 ndipo changu mudzandivomereza ndi kukambazi. Osayiwala kuwafunsaso zina za zomwe iwowa amatha.
ino Ismaila Jeffrey ndimavutika pakati pa masuku asisi matheka matapita munthu amene anandithandiza mpaka kufika pano zinthu zikuyenda bwino koma poti nyengo zikuvutavuta koma zikuyenda bwino palibe zimene chikuvuta nthu ya madziwa ndithu chani zothandiza anthu.